sha message. Hauka mi ndja paro ndja harumwa page za wandru nitsahe, niwone wandru. Mimi ndja paro buwa page za wandru, nangaliye ndrongo wandru wahamba, au wapibiliye. Ndja paro. Haizo ngamwambo, mndru yatsiparo nere ya message, uka fundi, ngapvo mna fundi yaka huvumbuwa, au ngapvo mna kaliboshi yaka huvumbuwa, au ngapvo mna idjomba yaka huvumbuwa, au ngapvo mna mndru, reka mwanamme, reka mwanamshe yaka huvumbuwa, mndru atsiparo nera vidéo privé, wala message privé, yanambiye uka ngapvo mndru aka univumbuwa. Sababu ndini, mi ngami harimwa ze darasa, ngamtowo ze darasa, yeka mwandzo nambe ndrongo mi tsohamba, kapvatsi mndru djo baye hanyangu inu, yeka mwandzo nambe ndrongo mi tsohamba. Ngami harimwa ze darasa zahangu, ne ze hazi za eri darasa ngazendeleyao, ngasina mndru pashiyo, o ushawo, alhamdulillahi, wa eri darasa, haizo, ngamina ze hazi zangu za privé ngazendeleyao. Ntsina wakati wa udodjibu wandru, na ukonte wandru, na ukonte wandru. Ntsina wakati uwo, wala izo tsi nde ze swifa zahangu, ndja waswili ze daraja izo, ngamwandzo nimwambiyeni uka, e namna namwambiyani apva, nde namna iyo. Kamna unishandje nkentsi pvanu nidjibu wandru, nivumbuwe wandru, uka fundi fulani nivumbuwa, hau mwanamme fulani, hau mwanamshe fulani. Kamna uparo ishiya, nidje nikentsi pvanu, nitriye nkudi e hanyo hangu. Bofu, ngapvo wandru pvoko mndru yawavumbuwa hanyo hanyi pvala mndru adjitra nkudi. Fundi, amrépéter trois fois. Ngapvo wandru pvoko mndru yawavumbuwa o hanyo hanyi pvala mndru adjitra nkudi e hanyo. Ngapvo wandru ikao mndru yewavumbuwa o hanyo hanyi pvala mndru hadjitriya nkudi ye hanyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tosa na hishima hanyu ntsi piya mridungao. Usiku wa leo ndjaka udja nikemle. E message naka hudja nipvehe pvanu ndjaka udja nikemle haku. Sha ndo ukana pvala tsikana débat ya hangu na fundi Djibrilu. Na pvo tsi débat ya umani, tsi débat ya uhusudi, tsi débat ya udjewiri hau hudeya. Ba ike wandru wadjina ufikiri zindru wadjina sha wende heli haukana riumbwa, sha tsi sawa. Tsika pvanu haukana tsika heli haukana, Mnyezi Mungu hamba ukana nusuru ye udhulumu, unusuru ye udhulumiwa. Tsika udja pvanu, ndje nusuru tsena ye dini, haukana, iyo tsi nyangu, iyo tsi ndjema, hauka riparise fundi wa dini wa sheo, yadje ngufanyo ndrongo, ngufanyo nayi. Ika wadjibu kadri mwesheleze ukana ye tsi mtrume, pvala si tsi mitrume. Sha tsika udja pvanu, kapvatsi mndru yaniruma, kapvatsi mndru yankafikira, yo nde crédit ya hangu, no wakati wa hangu, ne telefoni hangu, ne makalima hangu. Na mtsonesa ukana hayi ndrongo mndru amba ngazandzihwao. Tsono ukana kayiri, ridje rinusuru ye dini, ridje Mnyezi Mungu hamba ukana kayiri riwonese ukana ladhimu rike djau, ladhimu rike djau. Hauka pvanu tsi piya ngaridjo ukana ladhimu ripveha duniani, dje rifanye ndjema, dje rantsi mbi. Ha? No ngarendao contraire. Sha Mnyezi Mungu, yuga usamihi wandru, eka wandru washelezesiwa. Ngapvo wadja waka, ai, epvanu ushindiha, witsi shindiha. Ngapvo wadja waka, epvanu uka udja pvanu, udja pvanu, uka udja pvanu swafi, esha ka uve pvanu swafi ndrongo hindri swafi. Esha ka unipveha pvanu, tsika udja pvanu ha ndrongo zindji. Eya mwando, tsika udja pvanu, nidje niwonese ndrongo za kahwenda nayi, ya ukana ladhimu zike djau, zike djau, zike djau, hauka yo nde heli, sontsi piya rizalwa, ngaridjoka hufa, haina mndru kahuzisiwa. Mnyezi Mungu hamba ukana, haina mndru, opvahanu yaliyo, ngeladhimu yanusuru ndjema, ya amrishe ndjema, ya haraze mbi. Hamba haina mndru, kadjamba weyi hau wola. Tsidja pvanu, tsigasila tsi wakati wa hangu, ne makalima hangu, ne jitihadi ya hangu, na mendrongo. Tsigatsi hundru kanga mtsongo uravuza bure, hauka, ula rimwambiyao, rien katsina haja nizo, ula rimwambiyao, nguriwoniyo, ula rimwambiyao, katsuri konte, kasi wanadamu randzi, tabu ketsina mana. Eka maudu Mnyezi Mungu anuzisa kazabari hindru akauheya pvala, wambe zila, wambe zila, wadja hapvasa waredjei dingoni. Mdjoba kana pvanu imani nakahamba, tsikahamba ka mtoma kalima ya mtoma kalima, ha? Na wakati, na crédit, na nvu, nionese mndru ka efikira iyo tsi djau, efikira iyo yombi. She mndru wayi katsuri konte, katsona kasi wanadamu, katsona kasi sisi wandru, ya uyo mndru le mwahaziya. Kena kile dula nguza bure, mndru le mwata wakati haziya. Hauka pvanu nde heli lilo, pvanu wandru ngwao wendji, mafundi ngwao wendji. Sha no kapvo wadaza, keri rambe, yaukana, yakapvatsi nkudume, nkuhiche huiha. Rika ufanya zila ha lillahi, ha Mnyezi Mungu. Ha? Hauka pvanu, kina sukiri dudja pvanu na katila sa makalima bure. Makalima yudjo uhisa. Makalima yudjo utawa. Kangapvo wandru, kungaona ke makalima hawo yawo mafitsi. Mwambo mana mwadjala utsona maana wa mwayidju. Hatsi nde kinasi. Singarona ukana makalima hatru yo valeur, yo muhimu. Katsuka uzisiwa namna laka huyamba, hayina namna laka huyatowa, mana hayini kalima ngalandzihwao. Hau kisina faida na katidje pvanu ka fundi Djibrilu, Djibrilu, hano ngondzima. Hau woyi mndru woko itsi mutru mtiti. Woyi mndru tsi daba, sha woyi fundi yasoma, udjo izo afanyao. Harudi mndru kukana hushandji, kana huziya. Kisina faida, kiririziye. Kisina faida, min hudami, tsikuso mhono rangu lelo. Ukana, tsisha message ndjaro pvoko hazipveha, tsikuso mhono. Hauka ya mwando nesa ukana mndru kado shindana na, udjaparo sha simba. Ye shindana na mbwa. Ani, ya wahonesa ukana, ya wa inguru no watiti hama atom. Na pvanu mbo fundi. Pvanu yo ukiri, mna mwana. Yo ukiri shababi, yo ukiri mndru yasoma. Sha haunko wa fundi, haunko wa mndru yasoma. Hauka pvanu lebeshelea mndru hudiwaza. Sifanyo ni pvahanu nge shetwani. Halafu kesina faida, kesina hindrini, ndo ukana mi tsiziya rangu lelo, ye de ba fundi Djibrilu, haukana mrongoza mndru udjo ishiya, mrongoza mndru udjo elewa, mrongoza mndru ya reconnaisse uzila ambiwao. Hauka pvanga wadjuma mwadja wadeya, wadjuma wadja tuza adabu. Warongowa nayi, wamba djau, wamba djau. Sha singaridjo pvanu, udjera amba uko izo ngufanyo, ka zombi, shandji, batsi ndjema, djau, djau. Sha hunisa ukana nguruwoni yesu tsi piya, enyi hindri, nguruwoni, ya kesina faida, Allah sama kalima bure, na wakati wa bure, na kredi ya bure. Aba basi bakisha kana ngarubaki. Retabiha horohoni. Ze ndjema redjibiwa horohoni, ze mbi retabiha horohoni, bahi ndi yabaki. Sha urongowa, kesina faida. Wala mimi kapvatsi mndru aniheza pvanu, kapvatsi mndru anika fikira, kapvatsi mndru anika kredi, sha ndami wami. Tsidja tsihundru kana mndru nimrongozao. Katsurihisi, katsurikonte, wala katsuzishiya. Hauka ukana, nguruwoni watiti swafi. Watiti. Kesina faida. Baada ndizo katsurishiliya, na pvo msidiwaze ndro, Mkomori diwaza haraka. So nisa ka fundi woyi, baike ngulipva, ngudo pvimwa upande fedha, upande dhahabu. Baike fundi woyi, Mnyezi Mungu, harenge ufaume hamba kaya urume. Baike fundi woyi, nge pvahanu mtsudjuwa hindru ngu ya nshindo, sha harumwa upande wa huse dhuluma inu, kana ushindo iziya. Haukana, izaribakiya ndo kana rifanye dunwa, rimwombe dunwa. Djele kambi zahatru, ni sapvala kana, ze famiyi za Djibrilu, na wandru dasi, riwambe dunwa, djele zo nahamba, ka ngarandzo dunwa nkuu, idjo uombwa mafundi wa watru, ya shandji. Eka ridjuwa ka zinu mbi, risitine shime, risitine djau, sha narizirentsi, wortso urongowa. Sha ngandzo dunwa. Apvo mndru wa doyi, raelewa kana ze ndrongo zinu kana paro djo shinda rizishandji. Ha? Mimi mndru wa madami, sha tsikuso mhono. Kondo wakati wa hangu, ni zangu za hangu, sha tsikuso mhono. Sha tsikuso mhono. Hauka honesa ukana, wana zidjomba, wana makaliboshi, washtwatiwa nkudi, djau djau, badi yo nde heli. Kartsudeya sha ngaramba we haki. Ntsundjia upande mafundi waonea, sho sidoni liyo, ntsundjia upande wahe wazee, sha ngarivumbuwa sisi waka urivumbua. Bahi mi tsikuso mhono mkana baraka. Kapvatsi tabu, kapvatsi tabu. Omuhimu Mnyezi Mungu haono ka ye nkomba rifanya, e jitihadi rifanya. Ye nkomba rifanya, e jitihadi rifanya, hapvaka sina wakati mwindji, na mambo mwindji, eza hatru rifanya. Mi tsikuso mhono rangu lelo, de ba husu fundi Djibrilu, nafanye nayi, nafanye mbi, tsa mfera hangu, no mfera hangu, hauka mwe tabiya ye roho, ka Mnyezi Mungu sa haono. Kazina wafika, kazina wafilisha mndru, kazina niheza Facebook tsena, ndje nambe, hauka hindri. Izo nambao, katsu konte. Izo nambao, katsu ishiya. Izo nambao, nguoniyo. Pvwendaro. Haonesa ukana, kapvatsi page ya Komori, idungwa hama ndaye. Izo kweli ngauna haki. Izo mapviyo uyo hurongowa wandru. Sha engo djuwe pvanu ndo hudungao. Ndapvo kana, wao wandru pvoko ngwauna roho, ze roho zahao, raha kadjaniki hakwaku. Hakwa, kwatsu amini ukaya nkweli pvo ngufanya erreur ndziro. Itabu walo niyo. Ndemana udungwao. Emana udungwao, ndizo wadofanya, wandru ngwarenga were wakafundi, hakadjao, hakadjao, hakadjao. Sha pvasa ushandji, tokili maudo ndo shandji kuka udungu. Urudi wonesa ukana, we mafundi, wo kutsuwafili hanu, wo kutsuhindri ni kutsufanya. Karantsi mndru kadonea, mndru kadonea, pvanu bashike siti hapva ntsema ndrongo za kweli, zirenge, sha mndru kadonea. Wo mafundi, reka watoto, reka wahuu, reka watiti, e pvanu yahambia ka ufundi muhundo. Kapvatsi, wenda si hawasi mkapvapvo. Sha mafundi ngwao wendji ngwao iho. Mafundi ngwao wendji ngwao iho. Kapvatsi mndru yahambia ka ufundi muhu, hau ufundi djao, hau ufundi djao. Apvo nge mimi. Mimi, tsika uha pvanu, ya honori yahangu, no wakati wahangu, na jitihadi yahangu, sha nganifikiri ka ngapvo nilatsao, ye hindri, ndapvo ndelao, ntsina haja nizo namdeye, tsi problème. Ndapvo niyengwao, ntsina haja nizo, tsi problème. Ndapvo wandru wa commenter ona, iyo affaire hangu. Iza giri hini mkana baraka. Kutsunda crédit, ah, tsi ndizo. E telefoni kutsina, ah, tsi ndizo. Kapvatsi connexion, tsi ndiho niliyo. E hindri, nde makalima. E makalima yanu dhahabu. E makalima yanu faida. Kanga wandru kwa makalima hangu wale kwa katsina maana mwaidju, ah, tsi nde kinami. Ndjaparo djaba nagana mdeya, hauna mpashewa, hauna mtoza adabu. Sha mi hwamba kaza ndrongo zinga ritabiha, o bo fundi, ufendja, ufendja, ndjaparo mkaza ndrabo, sha mi tsuhamba eza hambwa. Hata yo Krista video zaonesa wandru ndo wafanya. Wala kwatsu mkaza ndrabo, sha ngwamba o, e haki yahawo. Ya fundi waonesa ukana, yeka ndo kantsi ya ishiliya makaliboshi. Yeka ndo kantsi ya isha mtoto wa titi. Mndru atsirenge message ha mtrini ya tsena, baka tsina haja niyo. Wallahi billahi wa rasuli, Allahu Akbar. Mnyezi Mungu djaaliya fundi woyi, umlekezo mu, ba, ani, ye roho, fundi hafo mu aswili. Fundi hafo mu, katsina tsi mhuu, tsi mtiti, tsi mndru ndaye, tsi mndru tso ndaye, udjo ba ndrongo hata ya shanji. Impossible. Fundi woyi bahi. Fundi woyi bahi. Bahi. Pvangu tsono kana mndru djoyi, katsuna sisa wakati. Wetsi mna mwana riba harao, wetsi shababi, sha we mndru hazi ya soma, tsi bahi ya soma dini ya kiislamu. Ha, kayiri, katsina faida hata. Katsina faida hata. Tsiku somo rangu lelo. Kapvatsi mndru na he Facebook, ndjira meno kuza fundi tsena. Kapvatsi. Ihule ni mkana baraka. Inga mndru upara hudeya, ye hulawa, ye utonoriziwa. Asi ndiho niliyo. Ka mndru adela hau mndru ulawa, nde Mnyezi Mungu. Ngarinusuru. Sha izo fundi yahamba, hauka mimi, kanga pvo ngwamba wadaile wandru haki, hau ngwambo djau, hau ngwambo djau, ah, ah. Mi ngamwamba uka fundi watru, eka haishe message yandje imani, yaelewe, yashanji, yaziye. Sha hamba ukana, yeye katsuzi-ishiliya. Wala katsina besoin mndru baka we mndru wola nguri vumbuo. Wala katsuishiliya ze page za Komori, bo fukurantsi. Eba wandru katsungwana mbiyo, wauishiliya, kutsaha uishiliye wandru, kutsaha ujeze ndjema ne zembi, kutsaha ujeze giri Komori, kadjau hau djau. Ani, wakati mndru ngona hama ngutsongo ndandru hama, wana watiti. Sha mimi, emba bina hamba tsamba. Kama, ai, ehulemewa, pvala nga hunu mtrume uko waka hunu, wa amrisha ndjema na wana zambi atafanya maha na maha na maha. Wisesa, mafundi ngwao wendji, wandru ngwao wendji, wandru ambao zendo kwa Djibirilu. Ah, hapvasa mi tsiroha mimi. Ah, tsiguso mhono watakana baraka, tsiguso mhono apvo tsishiyengo, watsi upeu, sha ndo djuwa ka bo fundi, tsi ngataka uhiyenga. Ngataka uhiyenga, ngataka ukaza ndrabo, ngataka hudhulumu, sha rika handza zanu ngo ufanya umbi za kipwapwa, ritabiha o uziye. Sha rangu hapvaha ngorono makaliboshi, ngorono kasonda titi, wana atomu, ngono kadjau, ah, ah. Garde ankili yaho nyindji yo ukeniyo, ukaleza ndrongo zindji zaho izo, ne faswaha nyindji yaho iyo, ba ngadjo wasuli Mnyezi Mungu. Sha, eha hatru ramba. Ila wama ya hatru saritowa. Eza hatru saritowa. Eza hatru saritowa ila wama. Garde faswaha nyindji, ne ankili nyindji, na hudoride ya kasisi watoto watiti, ba, kudja wandrabo si watoto watiti. Na hudoride ya kasisi wana atomu, sisi kutsurishiliya, sisi djau, sha emba wasona kawasa nuhambiye. Ba ike mna mwana mtiti urambayo. Sha eka hatwa ndrongo ndjema za ladhimu, wola ka ndo kweli, ishiliya. Ishiliya udunge, ba ndo kweli. Sha usambe ka wala motro mtiti, wala djau, wala djau. Bofu, bofu, bofu. Kana ishirika laho, kana e darasa yaho, no wandru waho, ambao ngwahandzao ha ukweli, ha wandru waho wahandzao ha kiunafiki, ba mi rangu lelo tsidjuso mhono, tsidjuso mhono ha ukana mimi, mi uhandza, mi uhudunga, mi uhishiliya, rezembi zaho, rezendjema zaho, mi uzishiliya. Yode bana wako mi compare zembi ne zendjema tsamba. Pvala mimi mwandoni tsika uhusutene, na uhafiliha nawe, na hamba djau, na hamba djau, tsika tsihundru kana, ngondo harumwa ndziya mbi, ngondo harumwa pvahanu pvwayi, ntsina huona fundi, na bangani mwandzo, ngani hafilihao naye, ngamna jitihadi, nimone ngusu harumwa ngama. Aa, ndrenge mbuda nimsindihe, hau nimsindihe, aa, mdjo fanya za hangu, ngamdjo uzingaro mhono, hau ni uheze, hau nipare wandru wadja uheze, yende ki imani. Nikahandza mndru. Sha mimi ndjaka hamba ukana, zila wambao, aa, mi tsidja hodo. Zila wambao, mi tsidja hodo. Ya ukana we kudo ishiliya wandru, we kudo ishiliya wandru, tsi bahi makaliboshi. Wala mimi tsena ze pwe pvoko nde eza nisongeza swafi na ziya. Ye pwe pvoko eza nisongeza swafi na ziya, pwe nda. Ye pwe ya mwando haonesa ukana, ye katsurishiliya izo rambao. Nge ngarlatsa wakati wa bure hindri. Nge mimi ngamlatsa wakati wa bure nifanye. Ko mndru rongoza mndru ngo ishiliya mndru. Kwa ufundi nge hamandi zintsi zo barini. Tsi zo barini. Zere mwale fumbu. Ende zalo, tsoka wa mandrabo, zihanu. Tsoka wa mandrabo, awa maupepvo, ngatsongo urongowa, zalo, bah. Ani, katsuli suivre, kasina faida, mrasi makalima bure, na wakati wa bure. No makalima yao, mradjo nka wandru, ya civiliser wandru, ya wanke imani, ya medja, ya medjao, sha mdru tsuishila wandru, kutsuelewa wandru, katsina faida hata. Katsina faida. Katsina hata important. Sérieux? Yole ya mwando yatsongeza na décourager ha. Wakati wahangu, ne ze nvu zahangu, ne jitihadi yahangu, ntowa ndrongo wo ko nganimniko imani, msino kina wa mdeyao, hawa mkaza usufami, sha nganimniko imani, na sentiment, na ukaziye. Ha? Sha ngutsona kabala, mwa yidju, izo nkuhu, izo ndzi. Na wo fundi wa kamili, mwa mkadoniya, sha kapvatsi shuwa. Wende pvwa mwando na décourager ha, na bakanzi na mfano ndrongo tsena. Ye pvwa ya pvili, huonesa ukana, ye mazababi, surtout watoto wa nkudi wao. Ha? Wao ntsina haja nao, ntswafiliha nao hata hata. Wao, ngwawandzao wadjulwa. Halafu mimi, iho tsi ndiho niliyo, mi ngamdjitowa ngulewe, tsi kama ngwandzo ndjulwa. Ah, tsi ndiho niliyo. Iho tsi ndiho niliyo, ntsaha nidjulwa, wala ntsaha nikane wandru wendji, wala ntsaha nsuivelwa. Ah, tsi ndiho niliyo. Omuhimu ndo ukana washashi wadjo udunga, sha udunga ndrongo za maana, ndrongo za faida, ndrongo wadjo uzishiliya. Pvanu ze message ufanyao, pvanu ngoridjibu, pvatsina ka ubwe hanyo wamba. Hauka honesa ukana kuna udjibu motro kalboshi. Motro utso udjulwa mdji. Motro wa nkudi. Motro wa djau. Yapvo undasi. Ha? Montsi. Eya pvili honesa ukana, haina mngwandzo adjulwa, mpaka afumbo fundi Djibrilu. Ah, mi tsi ndiho niliyo. Ko tsi ndiho niliyo, ntsaha nidjulwa. Hauka mi udja pvanu ngamwambo ndrongo, ndjaparo djifumbo mdjini hatru, hau she simu shahangu, hau nakaza isimu yangu, ndjaparo. Sha mi handza ike message muhimu ndo kawelewe nielewe. Na Mwenyezi Mungu ahunka imani kayo fundi. Sha tsi hundru ukana ngamtoleza bure. Eza bure. Apvo katsina faida. Ndeza bure. Amtsongo ureza bure za mwaidju, apvo katsina faida hata. Apvo katsina faida apvo fundi. Ndemana ziya, wende pvwa ya pvili. Honesa ukana, haina mngwandzo yadjulwa, fundi Djibrilu, Djibrilu, bofu, wangu djisimu, wangu djo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wangu djo no mdru hindri. E wangu djo no mdru hindri bo fundi. Kahaina yandzo ya vumbula, yandzo yadjulwa mpaka sudja uvumbuwe. Ah, tsi ndiho niliyo, tsi ziya kwezi. Ah, rangu leo ntsaha nidjulwa. Ah, ntsaha nidjulwa mimi. Ntsaha nidjulwa. Haka mi ntsufanya pvapvo, ntsufanya mwambo. Mimi, rangu leo ntsaha nidjulwa, ba, ba. Haina mngwandzo adjulwa mpaka sudja uvumbuwe fundi Djibrilu. Ketsina mhuu, ketsina mtiti, ketsina djau, sha mdru tunda ye ton, ni namna mdru arongowao. Est-ce que we ngwambo uki hundra patro? Est-ce que ngwambo ngwandzo hundre wandru? Est-ce que ngwambo uki kaza ndrabo? Sha we huona kasi unika mastehi yaho. Rihuvumbu wandru kasha keshe una adabu. Sha kutsa uzidjuwe. Ha? Haradinga urongo bo kubo fundi. Ze ndrongo izo karadhi bangazi unasao. Hodja ukaza ubekana mi populaire. Mi mdru mhuu. Engo dja fasira mdru mhuu kutsudjuwa. Yengo djuwe fasira mdru mhuu kutsudjuwa. Mdru mhuu kadoilwa. Mdru mhuu kado kadeneni. Mdru mhuu kado, ani, mdru mhuu kado ka, pvanu tsione kabo bo fauze djuba neze nkanzu ne mavazi, ikabo mdru mhuu, ikasonisa hata. Ha, yo fasiri yangu ngana mapesa, reka ngo mapesa udhulumu, reka mapesa uwalwa, sha fasiri ngana mapesa. Sha ukana mdru mhuu. Ha, tsi djau. Eka we mdru mhuu, zabari hindri uhaini suku songo udja wailwa. Eka we mdru mhuu, zabari nakaini suku songo udja fundi, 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 na mapesa. Kana mdru kamdru mdru kwa sheo. Mdru kamdru baka mi nde mzeye, mi mdru djau, ye uzi wa ufanya. Ufanya ndrongo hindri, ndrongo songo huilwa. Haina kati malene, kuna tsibo fundi kwezi, usikipo sheo, mdru kana baraka. Wahamdru akula sheo, wahamdru akipo sheo. E question iyo wiyo, ngosongo djekeza dingoni. Waho wandru kwa emiwa hao ifu, ngwaona kabo, ngorongo wondro, ngondo ndro, pvanu ndapvo, subhanallah. Hudjikaza, hudjikaza, mimi tsikahamba pvala. Tsikahamba pvala wewe, wende wakaziwa djibu djibu kashi. Mimi tsikahamba ukaziwa. Sha ndja kaudja kasha simu ko, ngoshirengo ushikubali djibu djibu kashi. Ngo fasira kashi kutsudjuwa. Babi nadjeleza, fasira kashi. Ndo kawo mdru to direct kashi. Hata udja uliwa, hata we mwizi udja uhisa, kashi to direct. Ah, nga muhiyo, ye nsora linga, kashi umike. Iba nwe kashi ya hundwe daho, umike baraka. Ha? Iba nwe kashi ya hundwe daho. Karikara dhikwezi ba maislamu wa Komori. Arantsi utia ngazi za bure, suna faida na ngazi za suna maana. Holu utashimi hambi, wakana baraka kwezi. Karikara dhiko za wa Komori arantsi. Kaiza ndrongo izo, ba izo ngazirisao, ngazihwazao, ukawe populaire, bari ngodjulwa Facebook, bari ngawana wandru wendji, bari ngawana djau, na pvo ngahunu ngotsoilwa, ngahunu ngotsongo tabisha wandru, ngahunu ngo, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha? Djibu djibu kashi. Hapvo ze ngorengeyo. Ha? Apvo nge mi ndjaka udja ndje nkemle, hau ni undru edheba, sha ndo ka mimi, tsika uheya pvanu. Hapvo Mnyezi Mngu haonesa ukana, ika wono muislamu, nge harumwa taabu, ngutaabiho, ngudhulumu wandru, ngutaabisho wandru, hauka pvanu sisi maislamu swa Komori. Reka randza, kakaridjandza. Fundi we muislamu, rihudunga rihwandzao. Riwono kana ngawona erreur. Ladhimu rambe. Sha pvo rambao, zinu ngorambao zinu, kutsuzishiya. Wala hamba kusina besoin wishiye. Sha, swala ngamdjiziso. Hamba ufundi wa dini wasoma. Za bari hindri wakati raka huvumbu wandru, raka uhuswifu, raka uhurengeya, wo ukana besoin udjo mndru ola. Wo ukana besoin mndru ola mfanye contact. Wo ukana besoin udo djibiwa, udji oro haho. Hamba ngadjatimu mndru muislamu. Nande mndru hoko. Ye, eka hangwa zembi zahe, ye kadjibiwa hamba ndo wakati wa zindjema zahe, kutsi mndru muislamu. Nge ladhimu ka mndru muislamu, hangwa zembi zaho ulunizo udjoka, zo kweli zindzi mi nifanyao. Nge ladhimu udjibiwe, alhamdulillah, unaparisa wandru, wanambiya zembi zahangu. Sha au contraire, wo taabiha. Sha wakati wa zindjema ndo wakati udjibiwao. Subhanallah. Apvo nge mi ndjaka udja nikemle, wetsi zindru adjina, sha ndo ukana mimi, unu wakati wahangu, ne zenguvu zahangu, ne jitihadi yahangu, hapvo na ili wakasi maislamu, Mnyezi Mngu hamba kana amrisha ndjema, uhara zembi, kakodjo shinda. Urongowe, ufanye zitrendwa, utabiha omu, eza nibaki apvaha, no utabiha omu, bahi. Sha uhamba, uhamba ntsilwa hanyo bure, hanongo ko kutsuzishandji, wala kusina haja nizo, wala kuna uparo kuzishandji, wala kusina besoin uzishandji, wala kusina besoin urishiliye. Hawo tsiguso mhono. Tsiguso mhono, ukana eka makalima hisa, mndru tso hufa. Msama unenda iho, namba ukana, epvanu makalima yaho, uzoka ukadjuma urongoza mndru mdzima, udjuwa kazi rongoza kana uparo kuzishandji. Mndru woko, eka kudja mrongoza, sha kudja urongoziwa. Hauka pvanu enge pvala mimi kandja urongoza. Kuna urongoziwa, hau ntsuka ne deba, nambe hata nife, maudi nenda iho. Mnyezi Mngu anusisi nambe kaa, pvadi pvala hamba rinusuru, hauka mtrume, e mitrume, ondo ndo waka urongowa. Ya woka kwadja rongowa, ikawa e mitrume, kwatsurongowa, kawana buhano rongowa. Sha mdjo ke katsizia, djo kiri, kwadjo buhano warongowe. Eka wamedja, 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 kwadjo rongowa wambe. Hapo kiririza suna maana. Mi bahi mimi, mi bahi. Mi bahi, jitihadi yahangu, no wakati wahangu, ne zenguvu zahangu, tsika ufanya message, message pvoko ngedjo hu, ele ya mndru, message pvoko eka mndru haishiya, ngudjo elewa, yandji yankili, wale kandja kahudeya, ndja kautoza adabu, sha au contraire, tsika utabisha, waka uhurema, tsika udeya, waka uhurema, sha, apvaha tsidja selewa kana, ula mnyanya, ala mafitsi, ndrongo tsona maana, ndrongo za mwayidju, tsono kakerinzi, wakesina faida hata hata. Mimi ye umuhimu wahangu, ndjaka pvanu hahupva sheo, hahufudhuli, sha tsika pvanu, hahuelewa ukana, rilazimu riamrishe ndjema, rihara zembi, tsono kana ngondo ha mwondo mwi, mwondo wa erreur, ndrongo ko kutsuzihisi, hauka mi tsika pvazila kutsuzihisi, kutsuzikonte, kutsuziona. Sha ndjaka udja kazi ndrongo zilambuwa, sha ngofanyo pvwapvwa. Ha? Tsamba hata, tsamba hata, hudjawa hapvasa, ukahurinka droit de réponse. Droit de réponse bo fundi, ukaurinika sisi. Urinka piya, re mafundi wandru piya. Sha msongo rengo pvanu wahangu, kaurinka droit de réponse. Eza mwando hamba kana ndanyi, nikamwishiya, ngamsongo urongoza bwe, pvanu ntsimwishiliya, ni haza hata, montsi. Eza pvili, pvanu kainga wandzo mdjulwa, mpaka mtsonivumbuwa. Eza pvili. Eza raru, mi ngani mwenu wa titi, wa titi, wa titi. Tsiguso mhono mimi. Mi tsiguso mhono. Mimi, mi tsiguso mhono. Mi tsidjusa wo mhono, iho tsi ndiho niliyo. Mi tsidjusa wo mhono, iho tsi ndiho niliyo, bo fundi mtukufu, rihwandzao. Hauka eka ramba mtukufu, wakati mi utaabiha, parce que pvanu utukufu uwo, wo mndru kadjinika. O utukufu wo mndru nkono wandru, o utukufu ukanu wa sha pvasa, ngo utawao. Pvanu wakati, zo kwela pvango duma ngwandziwa, djukira wakati ndo hata wahutawe, wahulawe, wamedjao, medjao, kawaka wendji, na pvasa ndo waelewa, ekutsona ka wandzani waho, mwaka pvwadzima, mwaka hupvirana, wadzadze waho, ha? Wao ndo wapvo kungwa huremao. Hizo ufanyao tsi bure, na pvaka shiyongo sha bure, mkomori handza mba shiyongo sha bure. No, no, no. Wapvo ndo utawao. Ukuwaelewa kangwa mabotsi, ndrongo za tsona maana, tsona faida, watsoko hundra, tsi ndaho, tsi ndaho, ndaho. Basi. Apvo nge apvo mi, rangu leo bo fundi, kamakini roho haho, uke tranquille, ba kuna hoyira message yahangu tsena wakati tsi utomo manani, par exemple, ba ike ntsuzifanya, Hauka tsi uleya, par exemple, hauka ndziro ulo nayo, riyahunika waswiya, riyahunika ankili, riyahueleza ka zi ntsi ndjema, riyahueleza ka ndo mfanyao, ngosonga baka wala hudeya, wala ngwahupva usheo, wala hufanyao. Ya wanu mndru pvula sheo, hau mndru kipvwa sheo. Mndru kipvwa sheo, Djibrilu ye page yahe. Ngamsongo urongoza bwe, pvanu ntsumwishiliyani haza hata. Montsi. Eza pvili, pvanu kayinga wandzo mdjulwa mpaka mtsonivumbuwa. Eza pvili. Eza raru, mi ngani mwenu wa titi, wa titi, wa titi. Tsiguso mhono mimi. Mi tsiguso mhono. Mimi, mi tsiguso mhono. Mi tsidjusa wo mhono, iho tsi ndiho niliyo. Mi tsidjusa wo mhono, iho tsi ndiho niliyo, bo fundi mtukufu, rihwandzao. Hauka ika ramba utukufu, wakati mi utaabiha, parce que pvanu utukufu uwo, wo mndru kadjinika. O utukufu wo mndru ngono wandru, o utukufu ukanu washa pvasa, ngo utawao. Pvanu wakati, zo kwela pvango duma ngwandziwa, djo kila wakati ndo hata wahutawe, wahulawe, wamedjao, medjao, kawaka wendji, na pvasa ndo waelewa, ekutsona ka wandzani waho, mwaka pvwadzima, mwaka hupvirana, wadzadze waho, ha? Wao ndo wapvo kungwa huremao. Hizo ufanyao tsi bure, na maka shilongo sha bure, mkumoro handza mba shilongo sha bure. No, no, no. Wapvo ndo utawao. Ukuwaelewa kangwa mabotsi, ndrongo za tsona maana, tsona faida, wasoko hundra, tsi ndaho, tsi ndo ndaho. Basi. Apvo nge apvo mi, rangu leo bo fundi, kamakini roho yaho, uke tranquille, ba kuna hoyira message yahangu tsena wakati tsi utomo manani, par exemple, ba ike ntsuzifanya, ha wakati uleya, par exemple, hauka ndziro ulo nayo, riyahunika waswiya, riyahunika ankili, riyahueleza ka zi ntsi ndjema, riyahueleza ka ndo mfanyao, ngosonga baka wala hudeya, wala ngwahupva usheo, wala hufanyao, ya wanu mndru pvula sheo, hau mndru kipvwa sheo. Mndru kipvwa sheo,